Lamsogo jotono swrangchatini Kokborok koktwmao. Tini nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. Sangrong salo BJP Pradesh habanogo Nari Shakti Bandhan Bill rwksawi kok narwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Bharatiya Janata Party Tripura Pradesh habanogo tini April 23 salmari sangrong salo Nari Shakti Bandhan Adhiniyam rwksawi nangkukmani kok saklai rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Logio tongo montri Santana Chakma, MLA jwk Minarani Sarkar, MLA jwk Antora Dev Sarkar. O salo koktwma thumnani bwskango hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha Nari Shakti Bandhan Bill rwksawi kok narwkha. আজকে এই সাংবাদিক সম্মেলনে উপস্থিত আছেন মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা মহোদয়, উপস্থিত আছেন রাজ্য সরকারের মন্ত্রী শ্রীমতী সান্ত্বনা চাকমা মহোদয়, উপস্থিত আছেন বাজারঘাট বিধানসভার এমএলএ মীনারানী সরকার মহোদয় এবং কমলাসাগর বিধানসভা কেন্দ্রের বিধায়িকা অন্তরা দেব সরকার মহোদয়। আজকের এই সাংবাদিক সম্মেলনে প্রথমে আপনাদের সম্বোধন করবে মাননীয় মন্ত্রী সান্ত্বনা চাকমা মহোদয়া। আমি ওনাকে অনুরোধ করছি আজকের এই সাংবাদিক সম্মেলনে প্রাথমিক বক্তব্য দেওয়ার জন্য। Jotono khulumkha, bekhunre juju, সবাইকে নমস্কার। আজকে আমরা উপস্থিত হয়েছি আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির প্রদেশ কার্যালয়ে। উপস্থিত হয়েছেন আমাদের মাঝে এই সাংবাদিক সম্মেলনে আমাদের জনপ্রিয় রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী শ্রদ্ধেয় প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা মহাশয় এবং উপস্থিত রয়েছেন আমাদের মাঝে আমাদের দুই দুইজন এমএলএ মহোদয়াগণরা এবং সুমিত মহাশয়। আজকের এই সাংবাদিক সম্মেলনে যেহেতু আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীজি আছেন, উনি বিস্তারিত আলোচনা করবেন। শুধুমাত্র এইটুকুই আমি বলবো যে আপনারা দেখেছেন পার্লামেন্টে আলোচনা হয়েছে যে নারী শক্তি বন্দন বিল নিয়ে। তো সর্বদাই আমরা লক্ষ্য করি আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার সবকা সাথ সবকা বিকাশ নিয়ে কথা বলে এবং সবসময় চেষ্টা করে যাচ্ছে কিভাবে আমাদের নারীদেরকেও আরো শক্তিশালী করা যায়, কিভাবে সমস্ত দিক থেকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়া যায়, সেটাকে নিয়েই আমাদের কেন্দ্র সরকার এবং রাজ্য সরকার কাজ করছে। তো আপনারা বিগত দিনে লক্ষ্য করেছেন যে আমাদের পার্লামেন্টে সবসময় আমরা পক্ষে কথা বলছি, নারীদের অধিকার নিয়ে কথা বলছি, কিন্তু দেখা গেছে যে কংগ্রেসের নেতৃত্বে ইন্ডি জোট আমাদের এই নারী শক্তি বন্দন বিলকে বিরোধিতা করেছেন। তারা নারীর বিরোধিতা করে যাচ্ছেন। আমরা জানি যে নারীর অগ্রগতি মানে হচ্ছে দেশের অগ্রগতি। তার জন্য যেটা আমরা নারী শক্তি মানে মনে করি দেশের শক্তি, নারী সম্মান মানে দেশের গৌরব। তো আমাদের যে 33%, যে 33% যে আমাদের পার্লামেন্ট হোক, আমাদের বিধানসভা হোক, আমাদের মহিলাদেরকে যে অধিকার, সেই অধিকারকে তারা বঞ্চিত করার জন্য চেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছে অনবরত। তো আমি সেটাকে ঘোর নিন্দা জানাই। আজকে আমরা নারীরা আমরা চাই অধিকার এবং আমরা গ্রাম থেকে শহর, পঞ্চায়েত থেকে পার্লামেন্ট পর্যন্ত আমাদের নারীরা যদি আমরা কথা বলার সুযোগ পাই, আমরা নেতৃত্ব দিতে সুযোগ পাই, আমাদের দেশ আরো এগিয়ে যাবে, আমাদের কমিউনিটি আরো এগিয়ে যাবে। তো তার জন্য আমি আমাদের মোদিজি যে চেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছেন, আমাদের যে মোদিজি যে বিলটা এনেছেন, নারী শক্তি বন্দন বিল, সেটাকে পূর্ণ সমর্থন জানাই এবং সমস্ত ত্রিপুরা রাজ্যের নারীরা আমরা আমাদের মোদিজির সঙ্গে রয়েছি এবং আমরা ঘোর নিন্দা জানাই কংগ্রেসের নেতৃত্বে যে বিরোধী যে ইন্ডি জোটকে আমরা পুরো নিন্দা জানাই। মহিলা বিরোধী ওনারা কাজকর্ম চালিয়ে যাচ্ছে। তার জন্য আমি পুরো ত্রিপুরা রাজ্যের যে মহিলা আমরা রয়েছি, মহিলার পক্ষ থেকে আমি বলবো, আমরা সেই কংগ্রেসকে আমরা নিন্দা জানাই এবং আমরা চাই মহিলা উন্নয়ন। যেহেতু আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীজি আছে, আমি অনুরোধ রাখবো আমাদের রাজ্যের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা মহাশয়কে ওনার আলোচনা রাখার জন্য। নমস্কার। আজকে এই সাংবাদিক সম্মেলনে যারা সাংবাদিক সাংবাদিক বন্ধুরা এখানে উপস্থিত রয়েছেন, সবাইকে আমি স্বাগত জানাচ্ছি। যে বিষয়ে আপনাদেরকে আজকে এখানে আমন্ত্রণ জানানো হয়েছে, সেই বিষয়ে আমার পূর্ববর্তী বক্তা এখানে উল্লেখ করেছেন। তো আজকের এই যে সাংবাদিক সম্মেলনে আমাদের মাঝে উপস্থিত আছেন আমাদের ত্রিপুরা সরকারের মাননীয় মন্ত্রী শ্রীমতী সান্ত্বনা চাকমা মহোদয়া। এখানে উনি ইন্ট্রোডাকশন দিয়ে কি বিষয়ে আজকে কথা বলবো তার সম্পর্কেও উনি এখানে বলেছেন। আমাদের মাঝে উপস্থিত আছেন পবিত্র বিধানসভার দুই বিধায়িকা শ্রীমতী মীনা রানী সরকার, শ্রীমতী অন্তরা দেব সরকার মহোদয়া। তাছাড়া এখানে উপস্থিত আছেন আমাদের শ্রী সুনীত সরকার, media in charge, এবং এখানে অন্যান্য যারা উপস্থিত আছেন আমাদের কার্যকর্তারা বিভিন্ন স্তরে, সবাইকে আমি হার্দিক অভিনন্দন ও শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আপনারা সবাই জানেন যে নারী শক্তি বন্দন যে অধিনিয়ম, যেটাকে নারী শক্তি বা মহিলা সংরক্ষণ বিল 2023, আমার মনে হয় এটা ভারতীয় গণতন্ত্রের ইতিহাসে একটা বৈপ্লবিক অধ্যায়। এ বিষয়ে আগে অনেক আলোচনা হয়েছে, আপনারা বিভিন্ন জায়গায় আমরা কিছু না কিছু এই বিষয়ে আলোচনা রেখেছি। তবু আমার মনে হয় যে আর একটু বিশদভাবে এখানে আলোচনা করা দরকার। এবং তার যে মেইন উদ্দেশ্য, লোকসভা ও বিধানসভায় যাতে মহিলারা 33% তাদের রিজার্ভেশন সেটা যাতে করা যায়, তার জন্য এই ঐতিহাসিক যে আইনটি, আমার মনে হয় শুধু মহিলাদের জন্যই এটা তাদের অধিকার সুনিশ্চিত করেননি, বরং ভারতে নারীদের নেতৃত্বে যে উন্নয়ন, তার পথ কিন্তু প্রশস্ত করছে। এবং 2023 সালের সেপ্টেম্বর মাসে ভারতের নতুন সংসদ ভবনে, আমাদের সংসদ ভবন যখন প্রথম সংসদ ভবন, যে নতুন সংসদ ভবন, সেখানে বিশেষ অধিবেশন সেখানে চলেছিল এবং সেই বিলটি সেখানেই কিন্তু পাশ হয়। তো সেই আইনের যে মূল লক্ষ্য, সেটা হচ্ছে লোকসভা এবং রাজ্য বিধানসভায় মহিলাদের 33%, অর্থাৎ এক তৃতীয়াংশ আসন সংরক্ষণ করা। আমার মনে হয় এটা ভারতের রাজনৈতিক কাঠামোতে যে জেন্ডার যে একটা বৈষম্য থাকে, সেটা কিন্তু দূরীকরণ করার একটা প্রয়াস। 2026 ADC chongparibo batailai kwplai wngwi kwtal MDC wngnairokno logio twi swmai tangma panda khlaijaknai o April talni phaini bwskangni 27 salmari Khumulwng Council Bhabono. Kwtal MDC rokno logio twi swmai tangma panda khlaijaknai Khumulwng Council Bhabono. Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni bwkhaktwi 2026 ADC chongparibo batailai kwplai wngnai kwtal MDC rokno logio twi swmai tangma panda khlaijaknai o April talni phaini bwskangni 27 salmaribo phungni dam 11 tamwi tongma jora Khumulwng Council Bhabono swmai tangma panda chengsabwi rwjaknai. Swmai tangma pandao kwtal MDC rokno janijar original certificate tubui phai manjak phaina bagwi kobokmung. MDC rokni swmai tangma pandao phai manjakna bagwi kobokjakha 1 nong Damchhara Jompui ADC constituency o chongbario batailai kwplai wngnai kwtal MDC Boboranjan Reang, 2 Masmara ADC constituency o bataiwi kwplai wngnai MDC Monjurani Sarkar, 3 Dosda Kanchanpur constituency ni MDC Shailendra Nath, 4 Koromchhara ADC constituency ni MDC Ratish Tripura, 5 nong Samunu ADC constituency ni MDC Esmel Joy Tripura, 6 Monu Chailengta ADC constituency ni MDC Hollywood Chakma, 7 Damchhara Kochuchhara ADC constituency ni kwplai wngnai MDC Dhirendra Debbarma, 8 Ganganagar Gondatwisa ADC constituency ni kwplai wngnai MDC Khotrojoy Reang, 9 Halahali Asrambari constituency ni MDC Prosmit Debbarma, 10 nong Kolai Champawar ADC constituency ni MDC Rajeshwar Debbarma, 11 Maharanipur Teliamura ADC constituency ni MDC Utpal Debbarma, 12 Ramchandraghat constituency ni MDC James Debbarma, 13 Simna Tokmakari ADC constituency ni MDC Robindra Debbarma, 14 Bujongnagar Wakhinagar ADC constituency ni MDC Runil Debbarma, 15 Jirania ADC constituency ni MDC Jagadish Debbarma, 16 Mandainagar Pulinpur constituency ni MDC Jitendra Debbarma, 17 Deukarjola Janmejay Nagar ADC constituency ni MDC Gita Debbarma, 18 Takarjola Jampuijala ADC constituency ni MDC Suraj Debbarma, 19 Amtoli Gulagati constituency ni MDC Buddha Kumar Debbarma, 20 Killa Bagma ADC constituency ni MDC Purno Chandra Jamatia, 21 Maharani Chelagang ADC constituency ni MDC Chandra Kumar Jamatia, 22 Kathalia Mirza Rajapur ADC constituency ni MDC David Murasing, 23 Ompinagar ADC constituency ni MDC Kamal Koloi, 24 Raimabili ADC constituency ni MDC Dhananjay Tripura, 25 nong Notun Bazar Malbasa ADC constituency ni MDC Sojoi Uchoi, 26 Birchandra Nagar Kolsi constituency ni MDC Kenaram Reang, 27 Purbo Mohoripur Buratoli ADC constituency ni MDC Debojit Tripura, 28 nong Silachari Monobongkul constituency ni MDC Kangjaung Mok, 28 ADC constituency ni kwtal MDC rokno logio twi swmai tangma panda khlaijaknai April 27 salmari Khumulwng Council Bhabono. Kami rogo tong kwchang narwkna bagwi sangrong salo salthang Tripura hangkor tang bedek tei naimwthang tang bedekni kwthalaimung bai kami naicherwi laikha Mandaio. Hasteni kwrwng kwrwng thaio tong kwchang wngna bagwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha tang bedekni juda juda tangphang tei police tangphangrokno logio twi kokchap khlaimani tei a kokchapmungni bisingtwi hasteni montri okra tangphangrokno dagimung rikha. Hasteo tong kwchang dera rwnai rokno kebengwi action naharnani bagwi dagimung rimani montri okra. Montri okrani a dagimungno rwksawi sangrong salo salthang hangkor tang bedek police tang bedekni kwthalaimung bai Mandai amchai naicherwi laikha. Tongo salthang hangkorni hangkorpha Doctor Bishal Kumar, salthang hangkorni SP Nomit Pathak, salthang hangkorni rural ni additional SP, Tripura State Rifle 10 Battalion ni Commandant Officer khobwi juda juda adongrok, hangkorpha Mandai Block BDO, Mandai thanani OC khobwi officer rokno logio twiwi koklam salaikha tei abo bai baksa dagimungbo rwjakha. Abono tei hangkorpha Doctor Bishal Kumar koktwma thumnani bwskango sakha, juda juda tang bedekni tangphang rok khobwi tong kosong tongnai lukurok bai baksa kok sawi jotono hojak tongbainani bagwi kok kwcharmung, vote lekhamungni yagulo je je thaio tungphlamung nukjakmani abo tabuk twrwk twrwkno komorna phaising twrwk twrwk swkangni hai wngwi tongkha. Naimwthang tang bedek jephru phano tong kosong lukurokni samo tongnai jesa phano patimungno kasuna bagwi kwrak action naharjakna bagwi dagimungbo rijakha hwnwi sakha hangkorpha Doctor Bishal Kumar. आज हम लोग मंडई पुलिस स्टेशन पे आए हैं और मंडई बाज़ार का भी सर्वे किया हमने, साथ ही साथ कई लोगों से बातचीत की, स्थिति का जायज़ा लिया और पाया कि स्थिति सामान्य है। लोग आराम से मार्केट में बाहर निकल रहे हैं। किसी भी तरह की कोई भी दुर्घटना या इस तरह की कोई भी घटना, डैमेजेस की यहाँ रिपोर्ट नहीं हुई है अभी तक। और लास्ट 2-4 दिनों से स्थिति बहुत ही सामान्य है। एक डिटेल हमने हमारे जो पुलिस ऑफिशियल्स हैं और जो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिशियल्स हैं, इनसे बातचीत की और उन्होंने आश्वासन दिया है कि स्थिति बहुत शांतिपूर्ण है और वो लगातार सभी पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ और उनके कार्यकर्ताओं के साथ कांटेक्ट में हैं। और अगर कोई किसी भी तरह की कोई डैमेज रिपोर्ट होती है तो पुलिस की तरफ से और प्रशासन की तरफ से उनको पूर्ण सहयोग दिया जाएगा। हम उम्मीद करते हैं कि ये स्थिति ऐसे ही सामान्य बनी रहेगी। और 17 तारीख के इलेक्शन के रिजल्ट के बाद कुछ छुटपुट घटनाएं मंडई ब्लॉक के अंतर्गत हुई हैं और हमने आम नागरिकों से यहाँ पे बात की। अभी स्थिति शांतिपूर्ण है और जो भी प्रशासन और पुलिस के लोग हैं, वो फील्ड पे अभी फुली एक्टिव हैं। आज भी कई मीटिंग्स की गई हैं फील्ड पे। बीडीओज़ और ओसीज़ जो हैं, वो फील्ड पे रेगुलर इंस्पेक्शन कर रहे हैं और हम उम्मीद करते हैं कि स्थिति ऐसे ही नागरिकों के सहयोग से शांतिपूर्ण रहेगी और सरकार की तरफ से जिन लोगों का भी कोई नुकसान हुआ है, उनकी पूरी भरपाई की जाएगी। Mohanpurni kwnwi constituency, chitham Simna Tokma Gari bai chibrwi Bujunagar Wakhinagar constituency o tabuk sak jora twi mungsa phano patimungni koktwma kasui phaiya kho hwnwi sakha Sub Zonal Chairman Binoy Debbarma. TTAADC chongbarini result saklaimungni yagulo Mohanpurni kwnwi constituency o tabuk songcharo twi mungsa patimungni deramungni walai sulai koktwma kasui phaiya kho saka sub zonal chairman Binoy Debbarma. Mohanpur bwkhastebo ADC constituency chitham Simna, Tokmakari tei chibrwi Bochanagar, Wakhinagar constituency o tabuk sak jora mungsa phano deramungni koktwma kasuya kho. Manwi khwnwi swbai sukruk khlaimung, tomrok somrok rimung, chopropmungni koktwma kasui phaiya kho. Phiyaba BJP ni bodolni bwkhaktwi sajagwi tongo April 17 salmarini ulo o amchaio samung sitra tangnairok bai chopropmungni patimung patikha, phiyaba o kok silchamung ereng ereng kok silchajakha hwnwi sakha sub zonal chairman Binoy Debbarma. Borok Kathal amchaio Rubri Tisa sub zonal chairman Binoy Debbarma sakha, ADC chongbaribo BJP belai khe kom seat manwi mechenkha. Tipra Mothano twichimo silna bagwi tatal kok silwi tongo BJP bodol hwnwi sakha sub zonal chairman Binoy Debbarma. Bo teibo sakha, Tiprasarok borokni thinangni kokno uansugwi, Tiprasarok hamkraini kokno uansugwi Tipra Mothani wngwi batainai candidate no kwbang kwbang vote riwi kwplai khlaikha. Tamoni hinba Tiprasarokni poito, Tiprasarokni hamkrai khlainai Bubagrani twiphang bai Tipra Mothani wngwi batainai candidate rok. Abo bai baksa o April talni laithanai 17 salmarini simi tabuk sak jora o kwnwi constituency o mungsa phano deramungni koktwma, chopropmungni koktwma kasui phaiya kho. 2026 ADC chongbari tongkwchangni bisingtwi khlaijakha laikha hwnwi sakha sub zonal chairman Binoy Debbarma. Tei 2026 bisini ADC chongbari tongkwchangni bisingtwi khlaina bagwi returning officer Mohanpur bwkhastepha Santanu Bikash Das khobwi police, TSR, BSF ni kwrak naikolmungni bisingtwi khlaijakmani hwnwi sakha sub zonal chairman Binoy Debbarma. আপনাদেরকে ধন্যবাদ। অ্যাকচুয়ালি আমরা শুনেছি এবং আমাদের কাছে লিস্টও আমরা পাইলাম, নির্বাচনের পরে, নির্বাচন তো 12 তারিখ নির্বাচন টিটিএডিসি, এবং 17 তারিখে এটার কাউন্টিং। কাউন্টিংয়ের পরে মানে তিপ্রা মথার কর্মীদের দ্বারা বিজেপি সমর্থকদের উপর যে হামলা হয়েছে বলে তারা যে অপপ্রচার করেছে, এটা আমরা জানি, এটা সম্পূর্ণ মিথ্যা এবং এটা একটা এলাকাকে দুর্নাম করার জন্য এটা তাদের একটা প্রয়াস। কেন প্রয়াস? কারণ তারা জানে এডিসিতে 2026 যে নির্বাচনে তারা কোনো মতেই জয়ী হতে পারে না এবং পারবেও না। কারণ জনগণ জানে বিজেপি সরকার একটা জুমলা সরকার। তে ওটাকে কাভারেজ দেওয়ার জন্য, ওটাকে কাভার আপ দেওয়ার জন্যই তারা এরকম একটা দুর্নাম, এরকম একটা এলাকার এই বদনামের জন্য এরা কাজ করছে। তো এরা নির্বাচনের আগে এমনভাবে জনগণের উপর এরা কি বলে এটাকে, হুমকি ধমকি, যে সরকার আসলে এই করব সেই করব, টাকা পয়সা দিলেও নিতে চায় না জনগণ, এটার জন্য তারা খুব একটা ক্ষোভ আসিল এবং তারা কোন মতেই বিশ্বাস করতে পারেনি যে জনগণের উপর। এটার জন্য তাদের একটা মনের আশঙ্কা এবং ভয় ঢুকে গেছিল। তার ফলে তারা ইলেকশনের পর থেকেই অনেক সকল তথাকথিত কিছু নেতা, নিজেকে নেতা তারা মনে করে, তারা এলাকা ছেড়ে বিভিন্ন জায়গাতে তারা আশ্রয় নিচ্ছে। এবং আবার তাদের আশা ছিল যে 17 তারিখে তারা যে কোনো প্রকারে হোক তারা জয়ী করবে। তাদের জনগণকে এইভাবেই বলে আসছিল, ভোট না দেও, না দেও। Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanborok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrahar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniyabo khlai mannai. Haikhe lerwi ta tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548. Puila no khulumkha norok jotono no. Chini o Mohana Mediclinic o bo doctor, bo doctor phaiwi naiphai norokno tini sawano. Chini oro phaio child specialist doctor, ENT specialist doctor, general surgeon doctor, gynecologist doctor, neuropsychiatric doctor, general medicine doctor tei pain relief ni doctor rok bo phaiwi naiphaio. Hinkhe norok dakti dakti late yakarwi chini Mohana Mediclinic o phaiwi naijak phai mano. Tei chwrairok lumkha, kuchukha, chaimaya rok wngkha, amoni bagwi bo norok naijak phai mano. Tei norok je kunu operation khlaina muchungkha, kidney o pathor wngkha, gallbladder o pathor wngkha, amoni bagwi bo norok naijak phai mano. Tei chini okra chakra horo thumaya, chaimaya, nungmaya, sori ayukmayo kosto wngjago, amoni bagwi bo norok doctor bai phaiwi kwrwngwi kaham khe naijak thang mano. Belaino doctor kaham. Tei chini bwrwi rok je kunu problem wngkha, somosya wngkha, bwrwini doctor bai phaiwi norok kwrwngwi naijak thang mano. Hwnkhe amono sana muchungo ang o kokduk number bo rijak tongo. O kokduk number o norok booking khaiwi, online twi ticket khaiwi, mung swiwi naijak phai mano. Ang aswkno sana muchungo chini Mohana Mediclinic o phaiwi dakti dakti phaiwi naijak phaibaidi, amswkno jotono hambai. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই best. Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi tongthok Akshaya Tritiya ni hamjakma tei chibai yapharo. Phainai bwskangni salmari 10 April simi 25 April salmari jora. Chini Radha Krishna Jewellery tobwi phaikha kaisa kotor offer. O offer o Manwi thanai rangchakni per gram o 700 khai discount, jotono koijao phai manjaknani bagwi. Tei diamond making charge o tongnai 20%, bini logi o mannai diamond value o 20%. Tei silver jewellery making charge o tongnai 20% discount. Tei oro gemstone bo nai mano, gemstone ni value o manwi thanai 20% off. Old gold eba old diamond exchange khai thani bo mannai 100% exchange value. Manwi pai brum brum no tongnai logi o kaisa gift. Chini showroom every week no khula tongnai. Chini o Radha Krishna Jewellery soita branch tongo. Bo borokni thai wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur tei Polo Central Mall. Abono norokno chini store no visit khaina bagwi ang koijago. Khulumkha. Chini o offer o phai manjakna bagwi jotono kha bai khuk bai lamsogo. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু, আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Tini nangkukmani Kokborok koktwmarok omsukno, only koktwma saimanna bagwi chaya kwrwi naitongdi Swrang Chati, hambai.